Jegilon, Sonjoti Fumbometan. Ai ai, Jegilon, Sonjoti Fumbometan. Afami, Jegilon, Sonjoti Fumbometan. Ai ai, Jegilon, Sonjoti Fumbometan. Oh, oh, Bome kofina tawa, fina fina tawa. Bome kofina tawa, okula kofina tawa. Warufa bomen, bomen, bomen pulaku. Umafa bomen, bomen, bomen pulaku. Warufa bomen. Yuri nyɛla zaɣ yinga n yuri n yidana ka jɛmd o, amaa o yɛli yiŋga m-muɣisi ma. Ka yɛtɔɣa kam ka ti pɔɣu wumda. M mi na zɔri ŋɔ maa di teeri ma Hassan mini Hussein zɔri yɛla. Bani daa ku mali ashili halli ka di ti paai dahin shɛli ka bɛ ku tɔɣisi m-be tab paɣiba sani. To nyam lahiʒibu hali ni zuŋɔ bɛ paɣiba maa bi mi ni bɛ daa niŋ lala. Hey afa, niŋmi katiŋ ka chaŋ ŋɔ na, ti karila bibee n-kpɛna fɔŋ ŋɔ puuni. Nyin di wuhiri ma din tuhi mini din bi tuhi. Man bi be ka nyini, a sɔɣiri yuunda m-paɣi zaɣim maa, a mi lan bi mila di yɛla. Kaidilan nyɛla ŋun dabili o mali soli ni o yuli nina din neeni m-piigi o zonima, tɔ amaa o lee ka yiko ni o baŋ o zonim ni ŋun suhu ni ne napɔŋ n-no bindi zaŋ ti nyahi mɔri. Ka di ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Matrix maa yubu ka ti sa chaŋ, ka o niŋ yɛligbun biɛri labina ti gbe m paɣa sani, ka biɛɣu o ti yɛn neei ka o ku o. Kai! N dihi tabili, Mawuda bi kpi. Salima, tihi ni mɔri, dunia yɛlli kam ti tabili Kaidilan. Bɛ zaa baŋya ni Kaidilan kpe yɛlli ni. Wula ka o niŋ kpe yɛla ŋɔ ni? Ka wula ka o yɛn niŋ yi dini? N sa gbe o paɣa sani, to amaa. You're under arrest. Ma mi ni ni daa pali o loori maa ka di chana, ninvuɣ yiŋga n-daa be loori maa puuni. Di saha yaa, Samakusi daa chaŋmi ti bo so ka bɛ kana ti puui o paɣa. Kaidilan 1 and 2. Yawaa! Sokam mi ka bihi ba piri samari kooshɛ ka o mondi pam ti Dagbaŋ industry ŋɔ maa puuni ka o yaa kula moni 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 nti yaa moni yihi filim palli na ka bɛ booni li ni wula kai di lan a wumya ni kai di lan to o ni yɛli shɛm maa di zalila ya polo ni kai di lan di tu ni a kpaŋ a maŋa ka a nya filim maa yuli Filim maa nyɛla filim tulli ma sokam mi ka bihi ba piri samari kooshɛ ka o filim nyɛ komedi ka lahi mali action ka mali story ka mali love yɛlimaŋli o nyɛla ninvuɣu so ŋun yina industry ŋɔ maa puuni n ti tabirili ka mali yaa industry ŋɔ maa puuni ka industry ŋɔ maa nini tiɣi o dinzuɣu ŋun kam bɛ bɔba ni yaɣa zaasa a yi yɛn yuli filim ŋɔ yin kpaŋ maa maŋa n bɔri shee di yuli n booni Kai di lan sokam yi bɔri filim ŋɔ ni o dali n-yuli kpaŋ maa maŋ kahi gili luɣili kam bɛ ni kɔhiri Dagbanli filim shɛli polo. Yɛlimaŋli di niŋ a maŋa di nyɛla 10 Ghana cedi di nyɛla filim tulli ka salima maa kuli ha doya salim bɔkɔɔ. N nini n-tiɣi filim maa dinzuɣu ka m mali li wuhira chɛ ka a gba nini tiɣi li yaa. Kpaŋ maa maŋ ka a da a yuli li nyin miri ka a zaŋ ti so ka o gba yuli yin yɛlimi ni o gba cham ti da yaa. Dinzuɣu din ku nyɛ shɛm m-bala. Kai! Di lan di be yoma. Tɔ! Mani n-nyɛ Kaidilan, Kaidilan puuni. Ka n yɛn suhi solo Dagbaŋ zaa ha ni Ghana zaa naŋgban yini, kpaŋ ya yi maŋa. ka yi bo Kaidilan shee. Kaidilan nyɛla sinii shɛli din yɛn ti a hankali pam a biɛhigu puuni. Ti daa di wahala pam n-niŋ lala Kaidilan sinii ŋɔ maa salo zuɣu. Di zuɣu Dagbaŋ zomiya Naawuni ka n da sinii ŋɔ maa n-nya ti ni di wahala shɛli niŋ din ni, ni hankali shɛli din be din ni ka ti bɔri ni ti zaŋ tin ya ka yi yuli li maa. A yi da Kaidilan n-yuli, a ku yoli tɛm. Fa. Din mi ka liɣiri pam n-nyɛ li, a yi gbubi Ghana shiiri pia, 10 Ghana cedis, a yɛn nyɛla a din pii. A yi yuli di Dagbanli Cassette Stores kam din be Dagbaŋ bee luɣili kam din baɣa, a ni nya Kaidilan m-pii n-chaŋ ti wum nyaɣisim. Hello, n yuli Zola Malema. N nyɛla radio presenter ka lahi nyɛ social media influencer. N bɔri ni n zaŋ Kaidilan lahabali zaŋ ti a. Di nyɛla Dagbanli sinii palli ka di yina. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, di kpe daa. Ti bipola, ti fabila pam daa nyɛmi ni ti bɔri ni ti nya sinii ka di mali dariza ka a yi lihi li gba ka kuri beni zaŋ ti ni a kpaŋsi di lihibu. N tɛha Naawuni yuya ka tinim lihi lala Kaidilan sinii ŋɔ maa. Di nyɛla sinii shɛli ti ni tooi zaŋ maɣisi sinii kam luɣili kama. So din dee niŋ ka a yuundi viidiyo ŋɔ maa, m bɔri ni a baŋ ni di nyɛla sinii shɛli din tu ni a gba lihi kpɛm tiŋ puuni nti bo lala sinii maa shee. Ti ni nyɛ Kaidilan ni pu production team maa producer Samakusi nti tabili o team maa zaa. Bɛ nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam lala sinii ŋɔ maa. Saha paaya nti tabi sɔŋ ti ni maŋmaŋ sinii nima ka ti zaŋ ha ka ti zoogi. N puhiya ka paɣi. N tiɛha chief kpalinkpaa zugawa naa Dagbaŋ gbaalo kukoli ka a wumdi ŋɔ sinii shɛli ni zaŋdi wuhiri ŋɔ dini ka ti boli kadilan ka sinii maa nyɛ binshaɣu din kpɛri daa ti ni ku ʒiya dabisi shɛli ŋɔ yɛlimaŋli sinii ŋɔ maa mii di nyɛla sinii shɛli din salinima maa chibira ka mali hankali ka a yi dali hali 20 cedi bee 30 cedi a ku labi a liɣiri domi sinii maa yaa di nyɛla ŋmaabu ka nyɛ ɛditibu ka miɣisi viɛnyɛlinga ka produsa maa ka o ku liɣiri din saɣi liɣiri n niŋ di puuni n tiɛha a ni ku lihi sinii ŋɔ di poosa di maŋmaŋ ni yɛla yɛltɔɣa ni produsa so ŋun yihi maa na o ku liɣiri niŋ di puuni domi lokeshin n yɛrila bi ni zaŋ yɛ shɛŋa ŋmaali ka yɛ choɣama n nyɛli to di zuɣu n suhurila tamali nima bee dagbaŋ nima bee gana nima ni bi kpaŋ bi maŋa ka ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka a yi bɔri sinii palli din mali hankali ni yɛm bahinga ka a bo kadilan shee ŋun kpaŋ o maŋ ka di yina n yɛrila samari kooshe o sinii palli n yaa bala Dagbaŋ gbaalo bin kpula naa nyaɣalana ŋun zaŋdi lahabali ŋɔ tiriya man na ʒi n yɛla sinii yɛltɔɣa ka a dali ka yoli tiɛm. Yuri nyɛla zaɣ yinga n yuri n yidana ka jɛmd o, amaa o yɛli yiŋga m-muɣisi ma. Ka yɛtɔɣa kam ka ti pɔɣu wumda. M mina zɔri ŋɔ maa di teeri ma Hassan mini Hussein zɔri yɛla. Bani daa ku mali ashili halli ka ti paai dahin shɛli ka bɛ ku tɔɣisi m-be tab paɣiba sani. To nyam lahiʒibu hali ni zuŋɔ bɛ paɣiba maa bi mi ni bɛ daa niŋ lala. Yaa afa, niŋmi katiŋ ka chaŋ ŋɔ na, ti karila bibee n-kpɛna fɔŋ ŋɔ puuni. Nyin di wuhiri ma din tuhi mini din bi tuhi. Man bi be ka nyini, a sɔɣiri yuundi m paɣa zaɣim maa, a mi lan bi mi la di yɛla. Kaidilan nyɛla ŋun dabili o mali soli ni o yuli nina din neni n piigi o sonima. To amaa o lee ka yiko ni o baŋ o sonim ni ŋun suhu ni ne napɔŋ n no bindi zaŋ ti nyahi mɔri. Ka di ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Matrix maa yubu ka ti sa chaŋ ka o niŋ yɛligim biɛri labina ti gbe m paɣa sani ka biɛɣu ŋɔ ti yɛn neei ka o ku o. Kai! N dihi tabili Mawuda bi kpi. Salima, tihi ni mɔri, dunia yɛlli kam ti tabili Kaidilan. Bɛ zaa baŋya ni Kaidilan kpe yɛlli ni. Wula ka o niŋ kpe yɛla ŋɔ ni? Ka wula ka o yɛn niŋ yi dini? N sa gbe o paɣa sani, to amaa You're under arrest. Ma mi ni ni daa pali o loori maa ka di chana, ninvuɣ yiŋga n-daa be loori maa puuni. Di saha yaa, Samakusi daa chaŋmi ti bo so ka bɛ kana ti ku o paɣa. Kaidilan 1 and 2. Siyaari ka yi mali samakusi paɣa yɛtɔɣa n zaŋ na ni ti me ma, man nyɛ vuri ka samakusi paɣa yɛtɔɣa din nya miya eh a nya ma ŋuna din ku pili hali ni zuŋɔ ma mi lan yɛri di yɛtɔɣa yili ŋɔ shee mɔɣili baŋga shee ha kaman chaŋ ti diri fiila ehe man na ʒini lan be yili ŋɔ di yɛtɔɣa ni ma yi ku ʒiya ka n suhu ti kpe di ni mɔɣili baŋga shee ha ka ba yɛn chaŋ ka ti ti gbibiri yɛtɔɣa n suhu ni o ka mi n so. Eh, first time n ti a Samari ka o shee ni ŋmaari film na ʒi n-nya ka o mali hankali a baŋ ni ya shɛli film ni eh, just for jokes m-bala a yuli li ka so yɛn yɛli a ni kaman oh afa maa o gba zaa no this time ni wuhi shɛm maa o baŋya o ŋɔ yaa ku ʒiya di ku zabiri o mi n yɛli a mi ka yi lahi yina di be daani cham ti piigi a dini eh, biɛɣu kam n yɛrili yaa yi pii ti yuli a la ka a dali 10 series to a ni chaŋ ti yuli ka di bi viɛla nyin zaŋdi yɛn dihili mi ka bo 20 series ti a Eh, mani n promise a ka ensure a yi film maa a bɛ yɛn regret a ni nyɛ ti yɛn da maa zuɣu puri shɛm ka a baŋ ni yes eh, baŋsim bɛla shɛli polo ka baŋsim bɛni n ŋɔ maa n tu ni ti niŋdi maa ŋɔ maa ka ti yɛn zaŋ prove kama ka bi baŋ ni no eh, ti shiri ku a timi chaŋ n tuhi shee shɛb soli a baŋ ni ya shɛŋa a ya yɛli ŋɔ maa n nyɛ ka shɛb a ʒibisi ka di lahi nyɛli ya ka di lahi di ka shɛli polo eh din ka a ku yɛn da this time film kam bi yaa ni di yina ʒiri ka bi ŋma di nyaŋ ba ka di lahi ti ni yihiri film na ka di viɛla chɛm ti pii Alhamdulillah ti paɣiri Naawuni ka paɣiri o tumo ti toondana Adam Muhammadu Tɛdlan ŋɔ maa di nyɛla filim shɛli din nyɛ filim shɛli din mali yaa for northern movie industry puuni and suhila kaman sa chaŋ ti piigi n dini n chaŋ ti lihi m mi ni sa lihili guys maa pam beni bɛ tryira and di ŋmani ti ni niŋdi shɛli maa and m mi dihi tabili filim ŋɔ maa ŋmanila kaman di dolimi chana and hali yi chɛ movie ni chɛ filim ŋmaabu zuŋɔ inshallah ban yɛn zani n zaashee maa pa kanna because bi ŋmaari quality and filim maa mi di mi laɣari bi galisi somewhere di ku nyɛla kamani maybe 10 cedi and man niŋla movie 15 cedi but 10 cedi ka bi niŋ di viɛli pam so Kedlan Dagbaŋ zaa sokam lihimi filim ŋɔ di viɛli pam Binshɛɣu din ti chɛ ka ti yihiri kayidilan na nyɛmi ti sinii shɛŋa ti ni ku yihina nyaaŋa kamani ti sinii dibaayi ata shɛŋa ti ni yihina nyaaŋa di daa nyɛla komɛdi so it was time ka ti daa gbaai ni di tuui ni pumpɔŋɔ ti yihi muuvi shɛli na ka di nyɛ sitɔri lain bikɔs a yi kana ti yuli a ti daa yihi balimbu na ka di daa kpaŋdi maŋ pam ka daa nyɛ sitɔri lain ti daa lahi yihi m ma yidana. From there ka ti che ka ŋmaai comedy films but ka team maa daa gbaai ni the next project di tu ni ti n yihi story line na film shɛli din mali tension ka tiri hankali so that ka ti na chaŋ break from ti normal ŋmahibu nim maa dini n nyɛ comedy lines maa ka kana but binshɛɣu din daa lahi motivate ti daa nyɛla ti daa ʒimi ka so ti teegi balimbu yɛla ka yɛli ni ti ni daa ŋmaai balimbu ka di nyɛ story line maa lala movie maa di daa viɛli pam so di tu ni ti lahi yihi movie shɛli na din gba zaa yɛn tiri hankali kamani balimbu ni daa chaŋ shɛm maa so ka ti daa zaŋ chiri gbaliŋ so a yi yuli movie ŋɔ maa Ti nyɛla ban kpaŋ ti maŋ pam niŋ di puuni binshɛɣu din gbaai di organization din ŋmaabu cast ni binshɛɣu kam zaa sa ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban maai ti maŋ pam because sinii maa nyɛla sinii shɛli a yi ku ʒini ni a yuli li ka pa sinii maa ti naai maa a ku bɔri ni a wɔɣi maŋa because ti maala ti maŋa sinii maa ni bɔri yɛli shɛli kam zaa sa ti bolimi ti sinii maa di yɛli bɔra zaa nyɛla din paagi so dini n-ti che ka ti yihiri lala sinii ŋɔ maa ka bolli Kaidilan. A bɔra bini ŋɔ shee. Kaidilan mi nyɛla sinii shɛli din yɛri zɔri yɛltɔɣa nir mini o zo ni beni ka yino ti tahi yɛm bimbiɛri na. Di ku be ti biɛhigu ni. But ka paai yulila sinii ŋɔ maa a ku nya ka baŋ ni kamani di yɛla pam sɔɣiya ka binyɛra pam niŋ ka di nyɛla yɛltɔɣa shɛŋa m-be gbunni ti chɛ ka di niŋ maa ka ti bi mi li dinni maa ka ti laɣim ni ti zaŋ sɔŋ salo ka ti nya nya ti zaa ni yɛn deei ti hankali tarigi shɛm lala sinii ŋɔ maa puuni di zuɣu lala sinii ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din kpaŋsiri zɔri ka chɛ ka niriba baŋdi kamani zɔri puuni dahima beni yi ku beni ka nyɛ zɔri di ti paai luɣushɛli polo ka dahima be di puuni. I think sinii maa daa lahi nyɛla binshaɣu din di ariziki pam hali ka niriba daa yɛrisi ni sinii daa boora ka ti ni na dii ka ti ni na kuri ariziki niŋdi sinii maŋa ŋɔ ni ti daa ku bɔri ni ti meeki maaki pumpɔŋɔ ti bɔri ni ti yuusi lala sinii ŋɔ maa din nyɛ kaidlan meekin maaki shɛli n-chɛ ka niriba baŋ kamani pumpɔŋɔ ka ti yɛn mali shili kpe waa ni ti ninmɔhi saha m-pa bɔŋɔ maa ti pa bɔrimi ni kamani niriba baŋ kamani di improvement bee toontibo kanna sinii nima maa ni di zuɣu a yuli sinii ŋɔ maa a yɛn nyami ka di mali waligimsim pam ni sinii nima a yɛn din ku yɛn che ka niriba understand kamani this time around ti bɔrimi ni kamani niriba baŋ kamani di tuma maa zoosim kanna di puuni di zuɣu ka ti zaŋ ti yaa ti arizichi ni ti binshɛɣu kam zaa sa n-zaŋ biri lala sinii ŋɔ maa ni ni a maŋmaŋ yuli li ka baŋ ni kaman ayi ti ni niŋdi maa zoobu kanna ka bɔhimbu bɔhinda din ti che ka ti yihiri lala sinii ŋɔ maa na di zuɣu ti kpaŋdila sokam zaa sa jaande luɣili kam zaa sa ka a yi be a ni nyɛ ninvuɣ so ŋun doli Dagbanli sinii ti kpamda jaande lala sinii ŋɔ maa ti ni niŋ ti yaa tariga din tu ni ti kpaŋ timaŋ shɛm zaa niŋ lala sinii ŋɔ ni ti ni kpaŋ timaŋ niŋ di kpalila yi mi gba zaa sa ni yɛn tabi sɔŋ shɛm a tabi sɔŋ ku nyɛla ka a kpaŋ amaŋ kpɛhi sinii maa nuu ni a ku dali a sɔŋ ti maa bee a tooi boli ti na pahi ŋun nyɛli ka motivation shɛli ka a ku mali ni a zaŋ kpaŋsi ti ka tuma maa chaŋ tooni yi ninni ka ti ni pa lihira ti ni duɣiya ka di bi di kpalimmi ni yi ni ŋmaai di ka yɛli ti bindirigu maa chaŋya bee bindirigu maa bi chaŋ di zuɣu a mi ka bi kɔhiri sinii luɣili kam zaa sa sinii maa nyɛla din be nimaani tamali bɔba ni yaɣa zaa sa tiŋkpansi Ankara Kumasi and of course Ankara yaɣali Major be kpunkpaan daa ni a ni tooi nyɛli o sani Ashama yaɣali Ashama zaa sa nangban yinga Maruka nyɛla ŋun be Ashama daa maa nyaanga di zuɣu a yi bɔri sinii maa a ni nyɛli o sani Tema yaɣali mi Alhaji Said nyɛla ŋun be nimaani kɔhiri Dagbanli sinii nima a ni nyɛ Alhaji Said tema yaɣali ŋɔ mi gba a ni nyɛli Kumasi mi Abu nyɛla ŋun be Akotia Lane Kumasi m-bala ŋɔ maa o gba zaasa sani sinii maa nyɛla din beni ti pamdi sokam zaasa jaande bee ka a boli namba shɛli din pa a TV zuɣu ŋɔ a yaɣali di yi na bi paagi na ti ni wahi a ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛli a yaɣali maa ni ku nyɛ shɛm m-bala di zuɣu ti kpaŋdila sokam zaasa jaande ka di lan 1 and 2 nyɛla din yina. Yuri nyɛla zaɣ yinga n yuri n yidana ka jɛmd o, amaa o yɛli yiŋga m-muɣisi ma. Ka yɛtɔɣa kam ka tipɔɣu wumda. M mi na zɔri ŋɔ maa di teeri ma Hassan mini Hussein zɔri yɛla. Bani daa ku mali ashili halli ka ti paai dahin shɛli ka bɛ ku tɔɣisi m-be tab paɣiba sani. To nyam lahiʒibu hal ni zuŋɔ bɛ paɣiba maa bi mi ni bɛ daa niŋ lala. Hey afa, niŋmi katiŋ ka chaŋ ŋɔ na, ti karila bibee n-kpɛna fɔŋ ŋɔ puuni. Nyin di wuhiri ma din tuhi mini din bi tuhi. Man bi be ka nyini, a sɔɣiri yuundi m paɣa zaɣim maa, a mi lan bi mila di yɛla. Kaidilan nyɛla ŋun dabili o mali soli ni o yuli nina din neeni m-piigi o zonima, tɔ amaa o lee ka yiko ni o baŋ o zonim ni ŋun suhu ni ne napɔŋ n-no bindi zaŋ ti nyahi mɔri. Ka di ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Ma drinks maa nyubu ka ti sa chaŋ, ka o niŋ yɛligim biɛri labina ti gbe m paɣa sani. Ka biɛɣu ŋɔ ti yɛn neei ka o ku. Kai! N dihi tabili, Mawuda bi kpi. Salima, tihinim ŋɔri, dunia yɛlli kam ti tabili Kaidilan. Bɛ zaa baŋya ni Kaidilan kpe yɛlli ni. Wula ka o niŋ kpe yɛla ŋɔ ni? Ka wula ka o yɛn niŋ yi dini? N sa gbe o paɣa sani, to amaa. You are under arrest. Ma mi ni ni daa pali o loori maa ka di chana, ninvuɣ yiŋga n-daa be loori maa puuni. Di saha yaa, Samakusi daa chaŋmi ti bo so ka bɛ kana ti puui o paɣa. Kaidilan 1 and 2. Yeah. Oh no. PJ on the beat. Oh, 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 no, oh no. Ah, eh. Fine girl when mama born well. Original like Duracell. She no bleach, she no cream, she no fix silicone. She be pure African damsel. The kind of heart where you get, I never see before. You to get patience. You know all the bad things I do before. Where you still no vex. Aje, oh, aje, oh, aje. Ever since you came my way, oh, my way, oh, my way. Every day be my birthday, oh, birthday, oh, birthday. So baby, no mind nobody, oh no. Cause I want only you. You, you, you. See, I want only you. You, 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 you. I want only you. You, you, you. I want only you. Only you. Me and you, they like pen and paper. Baby, you are the blessing from my maker. When I think of you, I see one house, I see two kids, two cars. Me and you sitting on the sofa, making love to some old.